Hamu akadongan sahuria, marpungudo hitan waing di bagas joroon, patupahon parpunguan parningotan, ari hamamateni Tuhan Yesus. Alani pangalau syota ibana tartulang, binahen ni hajahatota ibana mamugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugangna malum itahilala. Hitahiad donai konhona burani patik. Alai sudi burai nunga dituhuk Yesus anak ni dibata parholong rohana sohatu dosani atong beta mahita marsobatu ibana marsinggang mahita tuadopan ni si hokopita tapatu bigihom masorata mared di mahita siyang bukir nomor 23 ayat sadasa atau ayat tulu di ayat tulu rim mahita jongjong.
marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Si Tuhan malim si songonido tamadihita, na badia, na so jahat, na so marlidang, na so marbolat siya nakapardosa, naong gabi tumimpo siya nakabanuagitjang. Na so pola ganot ari, songon akasituan ni malimi, mabuan tungolo pilihan taring waktu akka dosa na sa diri, dungi taring waktu dosa di natolobi. Ay sahali doy diulahon, di na mamalehon dirina ibana. Haleluya. Martang yang mahita, alia manami jala di bata nami, para si rohana sumurung doho di sude jolma manisia, nunga di lehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaola mati tersilang, asa malua hamisian gonggoman ni si bolis, sai parohai mahami mamikiri panaonon ni anakmi, asa maruli hami marhite siani, di hasesani dosa dohot di haluaon sian hamatean padua halihon. Asa dapat hami hanguluan saliling-liling na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Udul maham. Maret dihita siang buku de nomor 21 ayat 2 dohot ayat 6. Kamu mapatik ni debata di perningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di surat ni Apostel Paulus mandapoton huria Rom bidonom ayat 10. Jala unang mapasat hamu akar wasmuna tu dosai, bain si jata ni hajahaton. Tu debata matahe pasat hamu dirimuna, songon akanong pinangulusian namate. Songoninang ruas muna tu de batamay bahen si jata ni hati goran ido sahatna atong rap mangidogogo mahita siya Tuhan di batalaw mangulahon patikna
Ali Tuhan di bata sai pargugoi mahami maulahon na hombar tupatikmi. Amin. Mari dihitas yang buku di nomor 412 ayat 1 ayat 2. Tatopo tima dosa tanda gudangi tua dua pani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sito panasa na adong paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhitesian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhitesian hatu tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami. Alay natarsol-sol bagi do hami nuaing ala ni. Asima roham dihami ale de batanami. Pardinggan basa jala para si roha doho ala ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh mato di perbadia tu roha nami bi. Asa terban hami tu hanguluan na sora suda. Na pinarbagabagam diaka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni di bata taringot tu hasisan ni dosata. Ala ni pangalosiot na do ubahin na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot na do ibana mamugang. Ape tu ibana picang-picang parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Udul maham. Mari dimahitasian buku di nomor 426 ayat 2 dohot ayat 4. Hatani debata trupuk epistel diari perningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion tersurat di Heber bid 24 ayat 14 sahat ayat 16. Ope dibahen naung adong dihita situan ni malim na bolon naung manorusi aka banua gijangi ima Yesus anak ni debata gomos mata tiup naung tapar hato poti. Atong marhiras ni roha mahita mandaputon habang sa parasiasian. Asa tajalo taluk ni roha. Jala asa dapot asi ni roha hita bain pangurupion ditiki halehetanna. Ido sahatna.
Martua doakan atau mangihon hatani dibata jala naupiopsa. Amin. Mari dimahita siang buku di nomor 622 ayat 1 dan ayat 2. Tidak ko maha porsiotai songon nahina tidak ko nidongata saha porsion di sadok portibion rap mahita madok au porsia di dibata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan nato mo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata Jahoba nasasadai iman atun dibuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu maon naberni di panguhuman ni silatus namate terpajal loibana di hawa pinor silang natu atu banua toru dung ditanom namulak mangulu di hari patoluhon namanai tu surgo lahudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok namate ao porsia ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihataina madok mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Udul mahamuna. Sunggul-sunggul manang soso-soso dihita saluk na manginang na parjolo sadarion patupaut tado marulaon na badia dungsun marpelian
napaduahon taingot mamanginang mamongoti ulaw na hohom na pinatupa sa daryon pukul 10 manang pukul 2 arian. Songonima sunggul-sunggul dita saluna ubahini marede mahita tapusi madebata sian buka de nomor 24 ayat sada. Sumurung sa saluhut na roha imana mangaramoti hati-hati dohok pikiran muna be di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mari kita hakamanginang hatan itu hatta di parmingguatta imam manarengoti hari hamamate ni Tuhata Yesus manang Jumat Agung litikyon tersurat di Yesaya 52 ayat 10 saha tu ayat 15. Yesaya 52 mamukasian ayat 10 saha tu ayat 15. Songonama hatan itu hatta hati bulot dohot hamek meton ni naposone Jehovah idama pistardo pabahenan ni naposokku tarhissa do ibana jala di patibbo gabe tibbul situtu sogot iya songoni songgok ni rohani torpala mida ibana dibahan hinaroa ni rupana dibahet tadina sejolmahian rupana pe maradoppo jolma songonido urasonna torop akabangso parbegu sogot hohombedo akaraja maradoppo nibana ay halak nasodung panahatan dibaritai nasida do marnida jala halak nasodungu begesa ido mangatusi sogot tajahama ayat 15 rapita hohombero akaraja maradoppo ibana ay halak masahakna akamanginang molo taringot tita taringot tu hamatean manang molo berada hita di situasi ni duka cita manang habok ni roha pasti do pitur dohot tita
dalam suasana doh tita marhabok ni roha, doh tita berduka cita. Memang kematian itu selalu meninggalkan duka cita yang sangat mendalam. Dia meninggalkan luka, dia meninggalkan trauma yang mendalam. Jadi dang sautik jolma negabe stres, depresi, alani menghadapi kematian. Ditinggal mati orang yang dikasihi. Ditinggal mati orang yang dia sangat sayangi. Apalagi mau ditinggalkan orang yang sangat berarti di dalam kehidupannya. Jadi udah contoh taso tika manginang aka tadok majo inaina dung mabalu ibana itormoru sude hiramoru do sude gogonai hiramoru do sude semangat nai hiramoru sude apa yang selama ini yang dia dapatkan yang dia raih bersama dengan suaminya mungkin bisa berkurang. Mabahini mana galek, mabahini mana stres, mabahini mana kehilangan semangat dalam hidupnya karena orang yang dikasihinya contohnya. Manang songoni do, boy do songoni terjadi nang tua mata. Itu sahira nama go sude kegagahan nih. Olah do rapak di mana matua, rapak sarma tua sampai di umur 60, umur 65 tahun do inatei, nang dong berengon na kurang. Sehat ibana, denggas sudah, tabo sudah semangat na, tapi ketika dia mabalu, mati nate itu hirana mago sudah, wibawanai kejayaannya sudah, dan itu tidak sedikit manginang, itu mudah kita cari di sekitaran kita, orang-orang di sekitaran kita itu mudah kita cari, bahkan manginang, adong dong yang harus secepat mungkin dia. Yang harusnya dia di dalam umurnya, masa kekanak-kanakannya, dia hanya mengikuti perkembangan, pertumbuhan, masa-masa bermain, alai iku gabedoh di bana masari, iku gabedoh di bana mangula, atau mungkin dia menjadi pekerja keras, atau mungkin dia harus berusaha penuh banyak hal-hal seperti ini. Malengleng hati-hati enak, tangis. Memang setiap kita berbicara, berhadapan dengan kematian ini, yang ada adalah duka cita yang mendalam. Ido mau lepas di suasana hita Allah do hita gabe tangis. Allah hita tarilu-ilu mamerang aman Tuhan. Baru sogok museon. Baru anak penuh, baru keluarga non, baru sudah. Banyak yang terjadi seperti itu. Allah do hita sedang memerankan nih. Atau mungkin kita kenal, kita lihat godang di sekitar tanah boy songoni. Dan banyak hal lagi. Termasuk juga kancuran-kancuran yang lain, kegagalan-kegagalan yang membuat kita duka cita. Gabe doh tita tarilu, doh tita tangis. Asura disukun amanginang, malu gabe doh tita tangis. Malu gabe doh tita bersedih. Apakah kita karena sayang kepada mereka? Ibegi hamu nuaing. Maaf ya, kita hanya sekedar mengingatkan, ngambil contoh. Ada sada keluarga yang tertimpa musibah. Jadi kebakaran bagas nasida do usaha nasida malu dibagi hamu berita di Tanjung Priuk. Jadi sekali berlima mereka meninggal. Amatai natai tu lu anak konna kholasada do nama ngolu di berita siakanganna. Majahai batangis. Lungur rohate, asih rohate. Pertanyaannya, apakah karena kita sayang? Alani holang ni rohat tadi? Baru halus na sungguh nanti kekid doang malah na cuma agungi doang nanti. Menurut kita mungkin itu karena kasih sayang kita. Allah holong rohatta, Allah si rohatta. Sangat kecil kemungkinannya manginang. Sota tada itu buah holong rohatta harwa. Allah di bawah sadar kita, di alam bawah sadar kita itu sebenarnya kenapa kita ikut terhanyut, ikut bersedih, ikut menangis, ibu tahu ya ketakutan kita. Kita takut mengalaminya. Mabiar kita manauni. Mabiar doh kita mau berhadapan dengan kematian ini. Mabiar doh kita kalau kita menjadi orang-orang yang mengalami penderitaan itu, yang mengalami duka cita itu. Ido gabe dohot kita tangis. Ido gabe dohot kita bersedih.
Dan apalah holong ni rohatta yang paling menonjol di si. Ketakutan kita itu amangina. Ala dang adong neredeolo manao si songoni. Dang adong nasiap manao si songoni. Terkadang jadi pahlawan ini juga datung napilih. Datung adong bersiap-siap. Cita-cita mamang jadi pahlawan. Siap mati demi ini, siap ini. Dang adongi. Alai si patah terpaksa harus dijalani, iya kan? Melodong di tengah-tengah keluarga kita menjadi pahlawan. Saya katakan contoh seorang bapak yang menjadi pahlawan di rumah tangga kita. Sebenarnya kan terlalu doh hita dan taparroahon kehidupan desa hala amatta. Asura jujur hita kesungguhan seorang bapak bertanggung jawab untuk anak-anaknya. Bolo tangis kita mengingat tidak. Do tangis kita sesutong na merenungi kan. Akka manginang, akka danak sude. Tabayak pemaju seorang bapak. Mungkin 24 jam dia banting tulang. Ibu ni mana nadapok no tujabuna. Enggak semua dapat pekerjaan yang enak. Enggak semua dapat pekerjaan yang indah kan. Sona sude bulanan, mergaji bulanan. Adong no molo istilahnya lak batak merhais mertuduk. Risikonya tinggi. Kan? Kadang harus berhadapan dengan mara bahaya, berhadapan dengan kematian. Unang-unang nasoy berang kana kotai do deba songo di ulun nya matana mengalului hepeng, mengalului balajo untuk kehidupanna. Ate. Atau mungkin karena sudah biasa dilihat dia bangun jam 4 pagi pergi, resikonya, penyakitnya sudah ala biasa dia tong gimana seolah-olah mana dipikir biasa. Padahal semua dipertaruhkan di sana. Nyawanya juga sebenarnya sekalipun dipertaruhkan di sana. Bahkan mulut tabereng hayamang tehena roh harus dipatakan. Coba kita merenung untuk pengorbanan itu. Arong do sampai majakit tiang listrik on ulonna. Arong sampai majakit toweron ulonna. Kadang sampai ratusan meter dia ke atas harus panjat kan. Ong dupe nomor bangunan merkuli bangunan di dadang udangan. Ditinggang las nyari doakan asing nai. Untuk apa ini amanginang? Apakah ini cita-cita? Apakah ini kemauan sendiri pilihan? Bukan. Alai memang demi kehidupan dia harus jalani. Dia harus lakukan. Dia harus korbankan untuk itu. Begitu juga ibu-ibu berjuang. Hati-hati kena. Lawai mana menuguti. Misal larong donong jam 4 pagi, jam 7 pagi, kolawar pasar pagi, semua. Tapi itulah mahalnya kehidupan. Ima organi ngolu, organi kehidupan, semua dikorbankan untuk itu. Alai no tahu maka manginan nahuna nakingani ketika kita berhadapan dengan situasi itu lebih cenderung do sebenarnya ketakutan kita yang kita tonjolkan di situ. Ido nang hamate di Yesus itu yang mau dipertanyakan sekarang. Molot urok nakin songoni mak kesedihan nak kajalmai, songoni mak ketakutan na songoni sude. Terus ada orang mungkin udah 10 tahun kemudian, 20 tahun kemudian baru malum lukane. Malah malum, ang dudai badang malum. Tapi luka batinnya itu mungkin setelah beberapa tahun, setelah puluhan tahun sembuh. Itu sipatan waing dan jarang beta bege in memoriam gitu kan. Mengenang 10 tahun yang lalu, 20 tahun yang lalu. Kalau anak kenasing itu menyatakan bagaimana dia mengalaminya. Bagaimana teh mengenangi sudah mengoti. Ala suku-sukunna kamanginang, molo tarak sanaho sonari Jumat Agung. Apakah sama kematian Yesus songon nahu cerita nakingani songon nahu patronnya sarupa doi hanya memunculkan ketakutan-ketakutan? Apakah kematian Yesus itu hanya memunculkan kesedihan-kesedihan saja, kesusahan-kesusahan saja? Atau apakah Jumat Agung yang kita laksanakan hari ini hanyalah sebagai in memoriam seperti yang dilakukan orang-orang? Udah matu kita sudah down. Jawabannya tidak. Kita bukan hanya untuk mengenang bersedih-bersedih begitu saja. Bahkan di balik kematian Yesus itu, hamamatan Yesus itu justru bagi orang beriman, bagi orang percaya adalah kemenangan. Gabelas ni roha do hamamatan Yesus itu. Alamar hite hamamatan do hita gabe malua. Alamar hite hamamatan hita gabe mangolu. Dang besi habiara pehamatiani kakana persea. Bukan lagi akhir dari segalanya. Tetapi kematian itu menjadi awal yang baru bagi orang percaya.
Kematian itu menjadi awal yang baru bagi kita semua, menjalani hidup yang baru. Ai gabe hamatian ido perhatian madapot debata. Ido kan amanginang. Ima sonari yang kita rayakan. Jadi dak kalau melulu kita hanya dilarut mang teh hacit ni nantam ni Yesuson. Amang teh luka na sudah dak kalau disibe kita, tapi jauh dari situ moliate ma Tuhan. Ngamate ho humokop pami. Moliate ma Tuhan. Au do napatu di hau parsilangi. Alay gabe ho disi. Moliate ma Tuhan au do napatu dipupuhi ala ni dosaku. Au do napatu dihajar. Au do napatu dihabisi ala ni kesalahan-kesalahan ki. Alay gabe ho disi. Itulah bagi orang-orang beriman. Memang amangina bagi orang yang tidak menghayati, bagi orang yang tidak menyadari, atau bagi orang yang merasa dirinya tidak berdosa, biasa saja doi kematian di Yesus sih. Hal biasa doi. Alai ngutamuma dia kajolma na menyadari dirina, na menyadari hadosonna, betul-betul larga jala bermakna doha mamati ni Yesus di bana.